All Mammen a Pappen wëlle fir hir Kanner déi beschten Eltere sinn. Heiansdo ass et zesumme méi einfach. Dat ass d'Famill Weber. Dat klengt Nala ass 20 Deeg al a kräischt immens vill. Dem Nala seng Eltere si midd an onsécher. Dem Nala säi Papp sicht online no Rotschléi a stéisst op den Internetsite eltereforum.lu. Hei fënnt hien Offeren, bei deenen si als Elteren ënnerstëtzt an informéiert ginn. Dat ass d'Claire mat senge Kanner Max, 8 Joer, an Tony, 11 Joer. Déi zwéi Geschwëster streiden oft. D'Claire probéiert zwar ze schlichten, mee heiansdo geléngt him dat net. Enges Daags fënnt hatt e Flyer vum Eltereforum an hëlt un engem Elterecafé deel. Den Austausch an déi nei Ideeën, déi d'Claire do kritt, dinn him gutt. Dat ass d'Famill Rossi. D'Emilia huet 13 Joer an ass matzen an der Pubertéit, wat fir seng zwee Pappen eng Erausfuerderung ass. Um Maart entdecken si zoufälleg e Stand vum Eltereforum. Den Austausch mat anere Familljen, déi si duerno am Eltereforum begéinen, ass eng Beräicherung fir si. D'Famill Singh wunnt elo säit 3 Méint zu Lëtzebuerg. Hir zwee Kanner ginn an eng nei Schoul an d'Eltere probéieren an hirem neien Ëmfeld eens ze ginn. D'Mamm Shari trëfft an hirer Gemeng zoufälleg op den Infobus vum Eltereforum. D'Mataarbechter informéiere si iwwer déi reegelméisseg Elterentreffen an hirer Géigend. Den Eltereforum ass eng Plaz fir all Elteren. Hei kann ee sech austauschen, un Aktivitéiten deelhuelen, sech informéieren a berode loossen, fir a sengem Elteresinn ënnerstëtzt a gestäerkt ze ginn. Méi Informatiounen an eis Standuerter fannt Dir online op eltereforum.lu.